Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу. Салам-маршалла ду, Соьлжа-ГӀалара. Говорит и показывает Грозный баьхнарг ду, хӀара часовой мастер. Тхо йоккхачу гӀалин чохь цхьаъ бен бац. ТӀаккха хӀокхо сих-сиха меттигаш хуьйцу, хӀунда аьлча цхьана стройка йоло, вукху стройка йоло. ТӀаккха хӀара леха дезаш хуьлу даима. Бакъдолуш хӀара вацахьара йиш яцара. Ассаламу Ӏалайкум. Чу ван мегий? Хьан да мичахь? Хьало, куьг. Вац. Дика ду, хьан да ву аьлла, запись еш вохуш вара суна цхьа друг волу дела. ТӀаккха хӀара цхьаъ бен вац хӀара часовик, хӀара дуй хьуна цхьана метта воккхакхар, вукхар, воккхар, иштта леха а хала а хуьлу. Бакъдолуш дуй хьуна да, вукхунна чӀогӀа говза стаг дуй хьуна хӀара кӀант. Цо Ӏамийна ву, иштта хьал ду, сахьташ. Уьш духкуш ду я иштта дӀа а оьхкина ду? Уьш цхьадерш духкуш ду. ХӀаъ. Цхьадерш просто коллекция юй вай? Нет, нехан сахьташ ду. Нехан сахьташ ду, хӀаъ. Масане цхьа дагадеана, эца ойла йолуш, хьаллера шера хӀинца тхан ненан дара, и дара, масала, хӀара сахьт. ХӀара дара тхан ненан а, ден а. Тхуна безамехь хетара кегий долуш, ши чӀогӀа жӀов тухуш, дӀал, дӀал, дӀа цхьа хӀора сахьт мел долу. ХӀинца хӀара-м лелаш ду моьтту суна хӀара сахьт. МашаАллахӀ. Ас дохийра и до цхьа йоккха цунна ког тӀе ког хӀоттийна, иштта цхьа тумбочка юй до цхьа, английский типа, иштта аьлла со пхьар вара. Юха кегий несарий баьхкира чу, цара кхуссуш-кхуссуш сарай чу дахьийтира, отар чу. Цу чохь и хӀаллакьхилира. Мегар ду, иштта хьал ду, со хӀара ваккха а лаьна, ваккха виъ чу веанера со делахь, Ӏодика йойла, марша вала хӀинца.